Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tafkur Bahril Wahid, nomor induk mahasiswa 19101010055, akan melakukan praktik tarjamah fauriyah untuk memenuhi tugas ujian tengah semester mata kuliah tarjamah fauriyah. Video yang akan diterjemahkan berikut ini adalah video berbahasa Arab berjudul Sabab Hara'iqil Ghabat fi Australia. ظاهرة حيرت العلماء في أستراليا. نعم. Timbul kecemasan para pakar atau para ahli di Australia أن حرائق الغابات بدأت تكثر في الآونة الأخيرة من دون معرفة الأسباب، نعم. من دون وجود درجات حرارة عالية. Kecemasan ini timbul karena belakangan ini sering terjadi kebakaran hutan tanpa diketahui sebab atau faktor yang jelas. Padahal suhu atau temperatur udara juga tidak terlalu tinggi. بل إن هذه الحرائق تمتد لأماكن غير متوقعة. Kebakaran hutan yang sering terjadi ini meluas ke berbagai tempat yang tidak bisa diprediksi. فقام العلماء بجامعة سيدني الأسترالية بدراسة غريبة من نوعها، نعم. واكتشفوا سرا يعني الحقيقة لأول مرة يعرض. Para ilmuwan atau para ahli di Universitas Sydney, Australia, melakukan riset atau penelitian terhadap fenomena langka ini, dan mereka berhasil mengungkap rahasia atau faktor yang menyebabkan terjadinya kebakaran hutan pertama kali. هو في السنة الماضية 2018، سبحان الله. ولكن نبينا صلى الله عليه وسلم والسلام. حذر منه قبل 14 الله قرنا. الله الله. Rahasia yang berhasil mereka ungkap pada tahun 2018 lalu ini ternyata sudah diprediksi atau sudah diantisipasi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sejak 14 abad yang lalu. لذلك إذا أحببت يمكن أن نرى الفيديو لكي نتحدث ونحن نرى نعم. سر إشعال الحرائق الذي كشفه العلماء مؤخرا وسببه طائر فقط. Kita bisa menyaksikan video agar kita bisa melihat rahasia timbulnya api yang telah diungkap oleh para pakar belakangan ini, serta faktor yang menyebabkannya, yaitu burung. تصور طائر يشعل الحرائق. Mereka berhasil merekam penampakan burung yang sedang menyalakan api atau kebakaran tersebut. نشوف مع بعض كده المقطع رقم نعم. 1. نعم. والدكتور عبد الدائم يعلق على هذا الأمر الغريب العجيب. طائر غريب أمر النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله بقتله. عليه وسلم. لماذا؟ لنتأمل. نعم يا دكتور. Ayo kita saksikan bersama potongan klip nomor 1 yang akan dikomentari oleh Dr. Abdul Qadir terkait fenomena langka ini, yaitu penampakan burung-burung yang aneh yang mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruh untuk membunuhnya. الحقيقة جامعة سيدني قامت بهذه الدراسة نعم. الغريبة من نوعها، ونشرت نتائج هذه الدراسة في مجلة إثنوبيولوجي عام 2018. Universitas Sydney telah melakukan riset atau penelitian terhadap fenomena langka ini, dan hasil atau laporan penelitian ini kemudian diterbitkan di sebuah majalah atau jurnal etnologi pada tahun 2018. تبين أن هناك طائر اسمه الحدأة. هذا الطائر كما نرى أمامنا Dalam penelitian itu berhasil ditangkap adanya burung bernama al-hida'ah, yaitu semacam spesies burung elang يقوم أو يتعمد إشعال الحرائق نعم. لكي يوسع دائرة الاصطياد، لأنه لا يستطيع أن يصطاد الفرائس مثل الفئران والحشرات في المناطق الكثيفة بالغابات والأشجار. Seperti yang kita lihat di dalam video,
Burung-burung ini berusaha untuk memicu kebakaran atau memperluas area kebakaran tersebut untuk memperluas area buruan mereka. Hal ini dikarenakan mereka tidak bisa memburu mangsa mereka yaitu tikus ataupun serangga di area hutan atau pepohonan yang lebat. فيقوم متعمدا بإشعال هذه الحرائق أو يستغل وجود حريق صغير فيأخذ بعض قطع الأغصان الملتهبة أو المشتعلة ويأخذها ويحملها لمناطق بعيدة ويشعل ليوسع مكان الحرائق. Subhanallah. Sehingga mereka sengaja menyalakan api atau kebakaran, atau jika ada kebakaran kecil mereka berusaha memperluas area kebakaran tersebut dengan cara mengambil ranting-ranting pohon atau dahan-dahan pohon yang sudah terbakar lalu membawanya ke tempat-tempat yang jauh untuk memperluas cakupan kebakaran tersebut. فبعد أن يحرق هذه الأماكن ينقض على الفرائس ويصطادها. هذا هو طبعا كما نرى أمامنا الطائر الحدأة بكسر الحاء نعم. وفتح الدال. نعم. Setelah terjadi kebakaran itu mereka akan menangkap dan memburu mangsanya. Seperti inilah yang dilakukan oleh burung al-hida'ah seperti yang kita saksikan dalam video tersebut. Burung al-hida'ah dengan hak kasrah dan dal fathah. ويوجد منه الأسود والأحمر له يعني فيه أنواع وألوان مختلفة ولكن كله خطير وكله يسبب هذه الحرائق المدمرة. Spesies burung ini memiliki warna yang bervariasi. Ada yang hitam dan ada yang merah, tapi semua varian tersebut sangat berbahaya dan dapat menyebabkan kebakaran yang dapat merusak hutan. وسوف نرى بعد قليل يعني فيديو حديث جدا تم تصويره لهذه الطيور وهي ترفرف فوق الحريق وتبتهج بوجود هذا الحريق. Sebentar lagi akan kita saksikan sebuah video terbaru di mana terekam burung-burung ini terlihat mengepakkan atau mengibaskan sayapnya di atas api dan mereka terlihat senang dengan adanya kebakaran tersebut. وتحاول انظر معي كيف أن هذه الطيور طيور الحدأة كيف أنها تحاول أن تقترب من النار وتأخذ بعض الأغصان المشتعلة ثم ترمي بها بعيدا. Mari kita lihat bersama bagaimana aksi burung-burung al-hidayah ini yang mendekat ke sumber api lalu mereka mengambil dahan-dahan atau ranting-ranting pohon yang terbakar dan melemparkannya atau membawanya ke tempat yang jauh. وتبقى هكذا حتى تقضي على المحصول أو تقضي على منطقة كبيرة من الأرض لتنزل وتأخذ مثلا الفرائس أو تصطادها فهي تسبب دمار للبيئة وإهلاك في المحاصيل وقتل للكائنات لأن هناك كائنات كثيرة تقتل. Beginilah proses bagaimana fenomena kebakaran itu terjadi di hutan yang luas, yang mana kebakaran ini bahkan berimbas ke ladang-ladang. Setelah itu, burung-burung itu akan turun untuk memangsa buruannya. Hal ini tentu mengakibatkan kerusakan pada lingkungan dan kerugian terhadap lahan-lahan pertanian. Dan kebakaran ini juga memusnahkan banyak makhluk hidup lainnya. وتسبب ضررا لنفسها لأنها عندما تقضي على هذه الكائنات لا تجد بعد ذلك ما تأكله. Subhanallah. Sebenarnya yang dilakukan oleh burung-burung al-hidayah ini juga berdampak buruk pada kelangsungan mereka sendiri. Karena setelah mereka selesai memangsa buruannya, mereka tidak akan lagi mendapatkan buruan lagi karena semuanya sudah habis terbakar. وبالتالي لدينا حديث عجيب للنبي صلى الله عليه وسلم رواه البخاري قال عليه الصلاة والسلام 5 كل من الدواب كلهن فواسق نعم يقتلن في الحرم نعم حتى لو وجد هذا الطائر أو هذا الكائن في الحرم يقتل. نعم. Berikut ini ada sebuah hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang sangat mengagumkan, ya, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada 5 jenis binatang yang
fasik atau berbahaya yang boleh dibunuh di tanah haram. Maksudnya jika hewan-hewan ini ditemukan di tanah haram, yaitu Makkah dan Madinah, diperbolehkan untuk membunuhnya. الغراب والحدأة والعقرب والفأر والكلب العقور. نعم. Kelima hewan ini adalah burung gagak, lalu burung al-hida'ah, kalajengking, tikus, dan anjing akur, yaitu anjing yang ganas dan liar. الكلب العقور نعرف لماذا، لأن فيه بكتيريا ضارة ومضادة للمضادات الحيوية ويمكن أن يسبب موت الإنسان وإصابات خطيرة، فأمر النبي بقتله. Anjing akur atau anjing ganas, kita tahu kenapa hewan ini boleh dibunuh, karena hewan ini mengandung semacam bakteri berbahaya yang dapat membahayakan nyawa manusia atau hal-hal lainnya yang tidak diinginkan, sehingga Rasulullah SAW menyuruh untuk membunuhnya. الفأرة تحمل الكثير من الفيروسات الخطيرة، العقرب لديه سم يعني. Lalu tikus, ia boleh dibunuh karena ia membawa banyak jenis virus yang mematikan. Kemudian kalajengking karena ia beracun. طيب لماذا الحدأة لم يكتشف إلا عام 2018 وسيدنا النبي أخبر به صلى الله عليه من وسلم 14 قرنا. منذ 14. لماذا؟ Tapi kenapa Rasul menyebut burung al-hida'ah? Rahasia ini belum diungkap sejak 14 abad lamanya dan baru terungkap pada tahun 2018. يعني حتى رحمة ليس فقط بنا أو بالكائنات، رحمة بهذا الطائر أيضا، لأن هذا الطائر عندما يشعل الحرائق يهلك المحاصيل فيموت جوعا لا يجد بعد ذلك ما يأكله. نعم. Alasannya adalah karena rahmat itu tidak hanya untuk kita manusia ataupun makhluk hidup lainnya, tetapi juga untuk burung itu sendiri. Karena ketika burung-burung ini menyebabkan kebakaran, lalu menghancurkan hasil panen, mereka akan mati kelaparan karena tidak ada lagi sumber makanan yang dapat diburu. وبالتالي عندما وصفه الله تبارك وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين لكل العالمين ليس فقط للمؤمنين حتى للطيور والدواب والبهائم والنباتات. Inilah mengapa Allah Subhanahu wa taala menyifati Nabi Muhammad, dan kami tidak mengirim engkau Muhammad melainkan agar menjadi rahmat bagi seluruh alam semesta. Tidak hanya untuk orang-orang beriman saja, tetapi untuk seluruh alam, termasuk burung-burung, hewan-hewan, baik itu hewan liar maupun hewan ternak dan tumbuh-tumbuhan. Demikianlah interpretasi atau tarjamah Fauriyah terhadap video berbahasa Arab berjudul Sabab Haraikil Ghabat fi Australia. Berikutnya, saya akan melakukan praktik tarjamah Fauriyah terhadap rekaman pembacaan berita berikut ini. الخبر الرابع: غادر رئيس البنك الدولي للإنشاء والتعمير أبو ظبي صباح أمس عائدا إلى واشنطن بعد زيارة لدولة الإمارات العربية المتحدة استغرقت 3 أيام. Berita keempat, Presiden Bank Internasional untuk Rekonstruksi dan Pembangunan di Abu Dhabi berangkat kemarin pagi untuk kembali ke Washington setelah kunjungan 3 hari ke Uni Emirat Arab. وقد أجرى رئيس البنك الدولي خلال هذه الزيارة محادثات مع المسؤولين بدولة الإمارات تركزت حول التعاون بين دولة الإمارات والبنك الدولي. Dalam kunjungan tersebut, Presiden Bank Dunia atau World Bank melakukan pembicaraan dengan pejabat di Uni Emirat Arab yang berfokus pada hubungan kerjasama antara Uni Emirat Arab dan Bank Dunia. Demikianlah praktik tarjamah Fauriyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.